soi surinairok. Aphuru soi soi surinairok Aphano phola bai kubui bai khe surinai. Hallelujah. Amen. Abo hai surimano se Kaitor khnao. Hallelujah. Amen. Abo hai surimano se Kaitor yachago. Bo bai surimano, phola bai surimano. Bo bai surimano, Kaitorni kokthai bai surimano. Bo bai surimano, nwng jokhon tei Kaitorni bwskango bono kok salai tongphuru, nwng tei Kaitor. Nini charidikini je o swngchar, jotono abo nwng disconnect wngwi thango, nwng muitu se manya. Nwng boro tong, nwng abo muitu se manya. Nwng sabo emonki nono san je pogwi thango, nwng aphuru Kaitor bai simi se kok sai tongo. Obono chini spiritual prayer. Hallelujah. Amen. Abo hai se chwng surina nango. Church ni borok rok tamo khe suri, suri twtwi kok bo salai tongnai, suri twtwi no laisu lai bo tongnai. Abo hai suri no Kaitor yachakya. Aboni bagwi bo sa, nok abo bagwi manya. Tangwi nokni surimani chaya, nokni sutro chaya, nokni ongko chaya, oboni bagwi no nokni sutro chaya. Ima. Sakno to baba rok baba rok bar chirigadi, no Kaitor prayer khai phuru jora ang Kaitor tongo. Jisu thangwi bacha kha, no bias khaya da. Jisu o swngcharo thangwi bacha kha. Thangwi bachawi 500 bar ni upor borok bai nukjak lang kha. Abo se miya. Bo paithago tamni salang. Bo oba hinwi sa. Ano poito khlainairok, Mark 16:17. Ano poito khlainairok, borok mwtai hamyano rwkhlaiya. Hamung siniya kok borok sawano. Chibukni bis borok nungjakdi wngphano. That means chibuk nono sukphano. Sawano borok chibuk khlaimano. Hallelujah. Amen. Chibuk borokno sukphano, abo mungsa ba je bongni khoti wngwi thango. Borok hamyani saka yak beramano, a hamya hamya. Hallelujah. Amen. Jisu paithago tamni saka ba, bini o swngcharni bini sagrirok bai bo bahan bwthwi wngwi jokhon naki sorgo thangphuru paithak tamni saka ba, Ta wanadi. O mol paya sak, o jug paya sak, ang borok bai mangkho. Hallelujah. Amen. Jisu se bwskang tongo. Nwng tangwi bisas de, bisas khaiya. Eba bisas de khaikha, Jisu chini bwskang tongo. Yes, Jisu chini bwskang tongo. Obo kunu interesting bisoini bagwibo ang saya. Norok o kokno khna tokjak thung, aboni bagwibo ang saya. Jisu kwthang, ang abo se prochar khaio. Hallelujah. Paul bo abono no sao, "Ani bisingo tongnai Khristo, abono no ang twi tongo." Tamni hinba bo o swngcharo phaikha, bo o swngcharo nini bagwi, nini aswk majra, nini aswk obisap, nini aswk case kotor, a case kotorno bo pairiwi bini thwini clean khai songkha. Hallelujah. A Jisu no chwng hamjak tei kwrwi kha. Sabo nono o swngcharni phiyoknai. Bini bumung simi se o swngcharo Jisu chwngno rwo. Hallelujah. Amen. Jisuni mung simi se chuknohani chini Apha. Jisuni mung simi se nono yapharo. Hallelujah. Amen. A Jisuni mung jottoni sai kuchuk. Jottoni sai kaham. Jottoni sai chwngsacha. Jottoni sai honor borom. Hallelujah. Biswas khaidi. Jisu kok sawi tongo. Nini bwkhao Jisu kok sawi tongo. Nini bwkhano Kaitor tangwi tongo. Nwng biswas khaidi. Jephuru nini bwkhao message phaikha, Kaitor aphuru nono a message rikha. Hallelujah. Amen. Kaitor aphuru nono a message rikha. Nwng jokhon mungsa samung khaina thangtani, abo samung chaya, phiyaba nwng a samungno khainai. Haiphano puila nwng kha, "Nwng o samung to ang chagra ya," hini hinmani. Haiphano nwng a samungno khaikha. Puila nwng uansukha, karon nwng bo sai mano, mo samungno khaikha, mo ang chaya khlai. Aphuru Jisu nono sai tongkha, "Ta khaidi." Hallelujah. Kaitor chwngno kok saya. Kaitor Abraham bai kok saya. Kaitor wngkha kok sanai Kaitor. Hallelujah. Amen. Samuel no, Samuel, Samuel, Samuel. Saul no bo, Saul, Saul. Gideon no bo, Gideon. Jotoni sai jutta kaham Gideon. Bono ringphai. Tangwi Kaitor chwngbai kok saya tongnai. Tangwi Kaitor chwngbai oro kwrwi tongnai. Jisu oro tangwi kwrwi tongnai. Jisu o swngcharno swnamya diba? Jisu phola wngwi bwchaya diba? Kaitor bono o swngcharo bono no rohoya diba? Bono no Kaitorni yagra bwkhago achukrwi toniya diba? Tabuk o swngcharo bini thani ya diba? Hallelujah. Amen. Jisu chini bisingo tongo. Nwng biswas khaidi. Biswas bo khaiya, Kaitor nini suri mano. Nwng suri di, Kaitor yaphar di, Kaitor kwrak khai rom di. Nwng Kaitor bai kok sa di, nwng Kaitor bai suri san di. Kaitor no suri sana se omorni borok le lasi sio. O ang sabo. Bible o kaya swijak tongo. O gaija langma, o gaija langnai hinwi aro khe swijak ta. O gaija langnai bwsakni ano sabo phiyok sinai. Kokborok bai abo. Nono nini o soitan capture khai tonimani yakni nono sabo phiyok sinai. Hallelujah. Amen. Jisu already o swngcharo phai paikha, bini daityo paikha. Bo kaisano sai paio. Acts chapter 3 verse 19. Norok o swngcharni pap samungno yakar di. Pap samungno yakarwi Kaitor thani turn back. Ahai khe Kaitor thani. Kaitorni thani nahardi. Hiskia bo jokhon bo 15 bosor Kaitor thani hamari manna phuru, bo Kaitor thani teisa ta bisika Kaitorni dewal hasing bo naharkha. Hallelujah. Nwng tangwi Kaitorni singhason hasing tangwi naharya sa? Tangwi nwng sabrum brum nini o langma Kaitor sirima ba nwng tangwi bini phasing naharya? Tangwi nwng biswas kwrwi? Nwng sinai saimaya de. Nwng o swngchar permanent saimaya de. O life obo spiritual life wngna nangnai. O life nini, nini o life o bwrwi naithok chwla naithok wngwi tong tongmani obo temporary life se. Obo temporary life se. Temporary life obono no hino. Obo temporary tamno hin? Kunu value kwrwi. Hallelujah. Amen. Temporary kok obono no hino, kunu bini value kwrwi. Life wngkha abo khe Jisu Khristo se. Hallelujah. Amen. Chwng chini daityo kwrwi da? Chini daityo kwrwi da Jisu no twi chwng o swngcharo tongwi tongnani? Chini daityo kwrwi da Jisu Khristo ni kok no chwng kothoma kaham prochar khlainani? Hallelujah. Amen takhuk song. Suri phuru chengta borok surima hai ta wngdi. A sal phai tongo, jotono nono phunukjak. Aphuru nwngni bara talika hamya tai wngala. Sabo si nono aphuru a soktini yakni nono sabo phiyoknai? Sabo si nono aphuruni phiyoknai? O swngchar bini bwskango kirijagwi kwlwiwi phatio. Bini jolimani yakni no sabo se nono katiri mannai? Kwrwi kebo. Aboni bagwi o swngcharo tongphuru clean life wngdi. Jisu Khristono twi tongdi. Jisu Khristo bai kwthang wngwi tongdi. Ang kwrwi de, ang gwnang de, ang tamo, ang tamo, ang tamo, ani porichoi no se ang siya. Ang swk se sio ang Jisu. Hallelujah. Amen. Ang Jisuni bwsa. Ang Kaitorni